tulangmuna Sitorus dohot bona tulangmuna Sitorus. Patuduhon las ni rohanami di gokhonmuna amangboru, i ma di parsohot di pahompunami apala di partingkian on. Las rohanami amangboru di gokhon dohot joujoumuna i. Jala di partingkian on pe huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu, asa anggiat ma tong siganjang umur keluarga ni pahompunami, jala sitorop pinompar nasida tumpahon ni Amanta na martua Debata tu joloan ni ari. Di hamuna amangborunami, anggiat ma tutu tongtong dilehon Tuhanta di hamu hasadaon di na laho patureturehon pahompunami on. Jadi buat pahompu kami ya, pengantin. Dengarkan dulu sedikit, pahompu kami. Ini ompung, walaupun belum tua sekali ya kan, ompung ini. Ini ompungmu Sitorus dari Porsea, dari Lumban Lobu, biar tahu, ya. Sini kami ompungmu turut mengucapkan selamat berbahagia buat pahompu kami, ya. Jadi, sidohononnami tu hamu, anggiat ma diramoti Tuhanta keluargamuna, didongani, jala dipatulus angka na pinarsangkapan ni rohamuna di tongatonga ni keluargamuna ate. Jadi, huboan hami dison ulos na ganjang, asa siganjang umur ma hamu di tongatonga ni rumah tangga, sitorop pinompar tu joloan ni ari on. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua: Asa nihallo ni na palangka tu Lumban Siborotan, manang tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma dapotan pansamotan. Asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop, anak pe antong di hamu ris, boru pe tung torop. Asa sahatsahat ni solu ma na sahat tu bontean. Hupasahat hami ma ulosnami on tu hamuna pahompunami. Sai sahat ma hamu antong tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma sahat ni hatanami tu pahompunami amangboru. Pasahat hami ma tu hula-hula. Gabe jala horas tulang. Jadi mauliate ma tutu di haroro ni Debata. Mauliate ma di hita saluhutna. Gokhon sipaimaon, joujou dohot sialusan. Nunga ro hami manggohi gokhon dohot joujoumuna. Di las ni rohanta di ombas on, di partingkian di ari taon parasirohaon on. Dison ro do hami Raja Hasibuan, boru bere ibebere na adong di Kotamadya Batam on. Tarlumobi ma na adong di luat portibi on. Ro do mangkalashon gokhon joujoumuna. Dibahen i, asa sai Tuhanta i ma na manggomgom hita jala na patuduhon arinta. Jadi di hamuna kedua belah pihak pengantin, si namanya si Teresia sama si siapa namanya laki-laki? Gibson. Gibson, Gibson. Jadi si Gibson sama Teresia, di dalam kehidupan ini adalah suatu tantangan. Apalagi kalian yang baru membuat rumah tangga baru. Jadi, sungguh banyak nanti tantangan yang kalian hadapi. Di dalam tantangan itu, jangan kalian langsung berantem. Tapi, ingatlah Tuhan, dahulukan Tuhan, dahulukan Tuhan untuk membimbing kalian. Jangan kasih tahu sama siapa-siapa. Jangan kasih tahu sama ibu sama bapak, jangan kasih tahu sama tetangga, tapi kasih tahulah sama Tuhan. Itulah pengharapan kita yang terlebih dahulu. Jadi, kalau Pamres mengatakan, Pamres, jangan taburi saya dengan emas permata, tapi kasihilah aku dengan seikhlasmu. Kan gitu toh? Jadi, itulah dalam kehidupan ini. Alai songon na didokkon ni hatuatua muna dohononku. Ndang boi bahasa Indonesiahon on. Suka. Di ginjang ma arirang, di toru ma panggomgoman. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimuna ma hot marsigomgoman. Nanti tanya sama bapak apa artinya ya. Tangki ma jala ualang, galinggang jala garege. Sai tubu ma di hamu anak partahi jala ulubalang, nang dohot boru na mora parmas jala pareme. Emma tutu. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Tu dia pe tong hamu mangalangka hamuna kedua belah pihak, tusi ma Tuhanta i ma na parorot. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu india. Sahat ma hamu leleng mangolu didongani Tondi Porbadia. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami Raja Hasibuan, boti ma. Oh, di parmusik nami. Gabe, amang. Ro do hami sian Porsea. Jadi santabi jo hulahula na burju. Andorang so pangido hamuna tortormuna, lean hamu jo partingki di hami satongkin. Gabe. Di hamuna hulahula nami Raja i Hasibuan, tulang nami Raja i Sitorus. Dohot bona tulang nami, dohot hulahula naposo nangkin, hulahula nami Dolok Saribu. Didok na tuatua, ndang sundat pudung anggo so jadi palia, ndang sundat uhum molo tung pambahenanna so sadia. Raja nami, raja bolon. Dung sidung dipasahat hamu parbue ni holongmuna marhitehehe angka ulos na ganjang i. Molo tung pe ndang tarbahen hami tangan ni hulahula i marbungabunga, molo tung pe holan tangan na sorduk, matumpak ma tondimuna i, molo tung pe manarita badanmuna, sai unang ma manarita tondimuna. Songon i ma na boi tarpasahat hami, jalo ma gondangmuna raja nami. Gabe ma. Jadi ma di hamu parmusik nami. Gabe ma. Dao do hami sian Porsea, menyeberangi lautan do hami. Asa baen hamu ma jo musik na ribur-ribur i, asa hatop. Mauliate.